Ég heiti Einar Gíslason, í hérna brúnum í Eðrisveit, kennari að störfum, Rafnigilskóla, í hérna samt hugrúnu konu minni, einum hundi, nokkrum kindum og mörgum hestum. Ég búin að mála myndir eða teikna síðan ég var strákur. Myndlist eða teikna hestar þegar fyllt mér frá því ég var krakki. Fyrsti hesturinn, ég eignaðist hann 12 ára gamall og síðan hafði það bara fyllt mér og kindur, 16 ára gamall eignaðist ég kindur og síðan hefur þetta verið bara svona partur af sjálfum mér. Þess vegna er þetta svona ríkjandi í minni myndlist þessi atriði, hesturinn og kindurnar. Myndlistin er svo gott að ég kenni myndlist og það er svo gott að vinna með myndlist því að raun og veru er ekkert rangt eða réttara til býr til þína eigin myndlist og það eru engar reglur sem að kveða á um það ekki eins og í starffræði að sé bara eitthvað ákveðin lausn á einhverju dæmi. Það er svona að gera það myndlistina svo áhugaverða og það er svo gott að hrósa fyrir myndlist því að það er svo getur alltaf gert betur en deginum áður og eins er þetta bara þannig að myndlist er svo víð og skemmtileg og hún er fyrir alla. Já, við erum með kindur. Það eiga kindur er ákveðin lífstíll. Maður fer í göngur og réttir og smalar og fjöll og fyrnindi og það er líka mjög mikil stemning í sauðburði á vorin, það er lömbin fæðast. Og þetta er einhver svona lífsmönstur sem að manni líkar. Já, svo eigum við svolítið að hrossum og við stundum hérna hrossarækt á brúnum, erum hérna með hestinn og íslenski hesturinn hefur svo frábæra sérstöðu með aðra hesta í heiminum. Hann er með fimm gang, hann er með allar gangtegundir, það sameinast í einum hesti og hann er mjög vinsall orðinn erlendis. Það er til dæmis orðinn fleiri hestar erlendis íslenskir hestar heldurinn á Íslandi. Þetta er alltaf aukast og fólk er að koma til að sjá hestinn og það er líka margur og stór hluti að ferðamenn sem koma til Íslands sem að vilja sjá hestinn í sínu rétta umhverfi. Þegar við fluttum hingað í sveitina, stór ógst hrossaræktin hjá okkur þó við séum ekki stóri sniðum. Við erum svo heppin að eiga afbragðshryssu sem gefur okkur mjög góð afkvæmi og við eigum mjög góða unga stóðhesta og sem við hefum verið að nota. Árlega erum við að fá einhver hoss upp sem bara vegnar vel og þess vegna það var svo gaman, það svona verður manni líður betur með ræktunina þegar gengur vel heldur en ef ekkert kemur út úr þessu.